turang ras senina, si ikelengi Tuhan, bage pe si ikelengi kami. I bas lias ras keleng ate Tuhan, maka enggo terlaksana Pekan Kebaktian Keluarga GBKP tahun 2020 enda berngi pertama seh keenem alu mehuli guna kemulian Tuhan. Pekan Kebaktian Keluarga GBKP enda jadi sada kesempatan man banta guna jadiken jabunta jadi jabu si paguh erkiteken kuasa Kristus. Gia pe COVID-19 tetap denga man kenggetenta kerinana. Selaku jabu Kristen, tek kita maka Dibata jadiken jabu e jadi inanta lako cidahken biakNa si badia. E maka idilo Dibata kita kerina guna ikut jagai ras pekena-kena doni enda alu tetap ersembah i bas jabu. Janah ulihna maka jabunta e metunggung ikataken selaku jabu si mejuah-juah secara kula bage pe pertendin. Erkiteken si e, kerina isi jabu ipengasupna lako nehken keleng ate dalanken si mehuli. Dingen jabu e pe terjemba lako jadi si kreatif, tapi jabu si tetap erdahin. Bage pe jabu si erbudaya. I bas persadan si mehuli i tengah-tengah jabunta guna nehken sura-sura Dibata alu penampat kuasaNa. E maka, marilah siujungi Pekan Kebaktin Keluarga enda alu perayakenta maka jabunta ipetunggung Dibata lako jadi jabu si maba dame, terlebih-lebih pe i bas masa Advent ras Natal. Mari dage sibenaken kebaktinta enda alu perlebe ras kita kerina ertoto. O Bapa, la erganti-ganti kami man bandu Bapa, perban lias ras kukuh atendu banci kami benaken pekan keluarga kami berngi kepituken Bapa. O Bapa, kami si mereken pasu-pasu perdalanen pekan keluarga kami enda Bapa, kami mereken pasu-pasu man pandita kami si maba pekan keluarga enda Bapa. Bage pe Bapa, sasapken dosa kami Bapa, gelah kami tetap metungi kata kenalan bandu. Bagen pertoton kami Bapa, alokenlah i bas Yesus Kristus Tuhan dan Juru Selamat kami. Amin. Mari ras kita dage rende. Pekan Kebaktin Keluarga berngi si pepituken enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa si njadiken jabu kalak si tek, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si reh ku doni enda lako maba dame dingen perdameken, ras i bas gelar Kesah Si Badia si tetap nugu-nugu jabu kalak si tek alu kuasaNa. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras keremaken Kesah Si Badia ras kam kerina gelah. Amin. Juda me si jikap tungkat kinirajan, kesusurenna erkuasa seh rasa lalap. Bangsa-bangsa maba persembahen man bana, nembah alu erkemalangen i lebe-lebena. Kejadin 49 ayat 10. Erpalasken Kata Dibata enda sipuji Ia alu ngendeken ende-endenta nomor 249 ayat 1. Kecibal jabu si maba dame responsoria. Jadi sada pertenget man jabu-jabunta kerina, maka i bas kinata kegeluhen e, madin musil tapi malang man Tuhan, asangken bayak tapi dem alu aru ate. La banci turah kedamen i je pe, janah madin man gulen saja ras si ikelengindu i bas jabu-jabundu, asangken man daging si ntabuh, tapi ras kalak si nembeh atendu. Kalak si gampang, peturah perdengiran kap, tapi kalak sabar maba dame. Kalak malas i ja pe jumpa kesusahen, tapi kalak bujur la jumpa kiniseran. Kami selaku anak mengucapkan maka anak si pentar malem ate bapa ibahan kami, tapi anak si langa ertina la iartaken kami pe nande kami. Kalak lenge meriah iakapna i bas kebodohenna, kalak pentar ilakokenna kai si benar, e maka ulih kepentaren e me kedamen i bas pasu-pasuna. Sipuji Tuhan arah ende-endenta nomor 248 ayat 4. Jabu si maba dame ndalanken singan ate Dibata responsoria. Kerina kita si ikelengi Tuhan. Ingetlah, maka jabu e ipanteki erpalasken kepentaren ras pengertin. Ulu kepentaren ras pengertin e Dibata kap. Bujur Tuhan, i bas perbahanen kekelengen e. Jabu si panteki Dibata e, oratna min jadi jabu si maba dame, dingen alu pemeteh si ibereken Dibata e erbahanca maka bilik-bilikna kuh ras barang-barang si meherga ras mehuli. Bujur Tuhan, sebab kalak pentar erdahin asangken kalak mbeber, dingen erdahin kalak pemeteh i bas jabu-jabu kami asangken mbeber. Dage bahanlah lebe rencana si megermet ope denga jabunta bengket ku bas peperangen kegeluhen. Janah ingetlah maka reh buena kalak si mereken pedah, reh belinna kemungkinen menang. Pedah Tuhan e sialoken me arah Pekan Kebaktin Keluarganta enda. Amin. Selaku persuruh Dibata, aku nehken berita kerna keriahen erpalsingkatana man bandu kerina kam si enggo ngelakoken kai si ngena atena i bas jabu-jabu. Sangap kal kalak si malang man Tuhan, si nggeluh ngikutken kerina perentahNa. Ipanna me ulihna latih, sangap nggeluh mehuli sikerajangenna. Ndeharana bali ras anggur si meramis buahna i bas rumahna. Dingen anak-anakna bali ras tunas batang saitun i sekelewet mejana. Bage me pasu-pasu Tuhan man kalak si malang man baNa. Amin. Sipuji Tuhan erkiteken keriahen si enggo isehkenNa man banta, arah ende-endenta nomor 134, 134 ayat 2. Sibegiken pengogen Kata Dibata, iogeken kekelengenta. Lukas 2 ayat 1 seh 7, Pertubuhen Yesus. Paksa si e, Augustus, kepala pemerentahen Roma, nuru kerina rakyat si lit i bas daerah kekuasanna gelah isensus. Enda me sensus si pemena. Sanga si e, Kirenisius me gubernur i Siria. E maka kerina kalak berkat ku kuta pengulinna gelah isensus. Jusup pe berkat i kuta Nasaret i Galilea nari ku kuta Betlehem i daerah Judea, kuta ketubuhen Raja Daud, sabap Jusup kesusuren Daud kal. Jusup nuratken gelarna ras tunangenna Maria si enggo mehuli kulana. Kenca seh i Betlehem seh me paksana ia mupus. E maka ipupusna me anakna sintua dilaki, ibalutina alu ampan janah ipebedemna i bas pelangkah, sabap lanai lit ingan i bas rumah penginapen. Ketuahen me kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas kegeluhenna tep-tep wari. Haleluya. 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 Ertoto kita. I bas paksa enda, o Bapa si i Surga, reh kami permuliaken Kam ras ngataken bujur. Sebab enggo itaruhken Kam kami ndalani kebaktin pekan keluarga si iturun Kam arah gerejaNdu, janah ema me berngi si pepituken. I bas wari si pagi iujungi kami alu kebaktin Minggu i ja kami ngelakoken lakon perasaan si badia. Terpuji Kam, Tuhan, alu gia la kami pulung jumpa ras-ras kerinana. Tapi nehken pusuh kami ersada kerina guna mpermuliaken Kam. Ras sangap si gerajangen kami, Bapa, alu gia kerina bagin kebaktin enda ipersembahken kami bandu. Aloken kami kap pasu-pasu. Dingen kentisik kal kami banci ndekah Kam ngerana arah renungen kami. Kerna si e pe, Bapa, KesahNdu si Badialah nampati kami. Guna ngasup ngidah kebenaran kataNdu e ngalokenca ras namaken ku pusuh, jenari makekenca si gedang-gedang beluh kami. E maka kami ras jabu kami banci maba dame bagi peraten Injil. Pedauh Kam perukuren kami si langan ate ras kerina si ngganggu kami, ras ngerana dage Kam. Sebab kami kerina anak-anakNdu me sikap ngaloken kebenaran kataNdu i bas Kristus Tuhan kami. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, Kata Dibata seh man banta jadi renungenta i bas berngi pepituken kita erpekan kebaktin keluarga enda, emputen invokasio ras pogenta ndai, ibuat i bas Kitab Miha. Nabi Miha, bindu 5 ayat 2 seh 5a. Miha 5 ayat 2 seh 5a bagenda isuratken. Ipadanken Dibata sekalak raja i Betlehem. Nina Tuhan, "O Betlehem i Eprata, aminna i Juda kam kuta si kitikna, tapi i bas kam nari Kupekeke sekalak si ngerajai Israel, si asalna i bas adi-adi nari, i bas paksa si nulia nari." Dage itadingken Tuhan me bangsaNa seh paksa diberu si nandangi mupus e mupusken anakna. Kenca bage, kerina senina-seninana si lit i bas pembuangen ersada mulihken ras bangsana jine. Kenca ia reh, irajaina me rakyatna alu gegeh si reh i bas Tuhan nari, dingen alu kemulian Tuhan Dibata jine. Rakyatna nggeluh alu senang erkite-kiteken kerina bangsa i doni enda ngergaken ia tuhu-tuhu, janah ia maba dame. Enda me kata ndai, jabu si maba dame. Juah-juah, salam sehat man banta, senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Enda me berngi si pepituken kita ngelakoken pekan keluarganta. Enggo sibentasi tema-tema kebaktin pekan keluarganta i bas berngi si pemena nari si peenemken. Jabunta, jabu si ersembah i bas jabu. Jabunta e me jabu si mejuah-juah. Jabunta e me jabu si nehken keleng ate ras ndalanken si mehuli. Jabunta e me tetap erdahin, jabu si erdahin, jabu si budaya. Sekali enda ibabai kita ipersingeti kerna jabu si maba dame. Sekali nari kepeken ipetangkas man banta senina turang, luar biasa kepeken Dibata menempatkan jabu e i bas misina jine pe guna berita keselamaten man doni enda. Ras memang kin pe enggo ilupaken piga-piga kali man banta bahwa keluarga itu sendiri adalah institusi yang pertama yang Tuhan ciptakan i bas kegeluhen enda. Lain ngenca senina turang, maka jabu rata-rata kal kesaksin Pustaka Si Badia make kuga jabu e jadi ndalanken rancangan Tuhan. Ia, Abraham, Abram, secara jabuna idilo ka nge, sebelumna pe bage ka nge. Berikutna jabu Jakup si berubah nama nanti jadi Israel. Berikutna paksa turi-turin bangsa Israel, paceklik, tikang jabu bage Tuhan. Bahkan sekali enda jadi oratenta, Paulus sendiri si ikataken memang ia la erjabu, tapi ia pe berangkat dari keluarga dan juga seringkali melangkahkan kakinya dari keluarga-keluarga yang menerima dia untuk beritakan Berita Si Meriah. Senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus, tambah-tambah kemalemen ateta kerna jabu si ipandeki Tuhan, e maka uga gia jabunta, uga gia keluarganta, mari kita mengucap syukur atas keluarga yang ada i bas kegeluhenta enda, ai kesangapen kel i bas Tuhan nari. Sekali enda, ipersingeti Tuhan kita maka peratenNa, sura-suraNa, jabunta e adalah jabu si maba dame. Jabu si maba dame. Soal ku ja e, ya, tentu nandangi dirinta, nandangi anak jabunta, nandangi tetangganta, nandangi masyarakat, nandangi sangkep geluhta, nandangi doni enda. Ku ja suruh Tuhan, ku je kita maba dame secara keluarganta, senina sura. Engkai maka bage sekali nari, bas invokasionta, bage enggo ipadanken Dibata, maka kesusuren Juda situhuna memang si masukken e, ya, termasuk Daud, bage pe kari ujungna i bas nubuaten e ma Jesus Kristus Tuhanta, ras kerina si pekuanakna jadi anak-anakna, ku je me kalak ngidah kemulian Dibata, nehken persembahen man Tuhanta, Rajanta e. Bage me padan Dibata man banta, senina ras sura i bas kekelengen Tuhan Yesus. Saja ngenca, kuga dage maka banci jabunta enda jadi jabu si maba dame. Ogenta enggo ngingetken kita e guna bengket ku bas masa-masa Advent, bage pe suasana Natal. Namun gia suasana Natalta sekali enda dalam tahun ini dalam keadaan khusus, tapi ya, mungkin tidak akan mengurangi semangat Natal kita untuk lebih merasakan bagaimana kasih Tuhan luar biasa dalam semua pergumulan-pergumulan hidup kita. Ogenta ndai ngerana kerna kuga turi-turi kerna ketubuhen Jesus. Siangka kal nge kuakap. Bicara la pe arah Maria, bicara la pe arah Jusup Maria, banci kal nge Tuhan Yesus reh ku doni enda. Reh ia reh surga nari, nusur ia, jadi ia banci langsung jadi anak perana pe, ia beluh ia labo lang bage kin. Atau banyak cara lain, uga Dibata hadir i tengah-tengah doni enda. Tapi ternyata bahwa Dia justru memakai satu keluarga yang sangat bersahaja. Siapa itu? Adalah Yusuf dan Maria yang saat itu masih bertunangan. Ipakena e hadir, alu bage situhuna e pe aba-aba man banta mulihi, mpersingeti kuga Dibata ndahi sedekah enda, keluarga itu Tuhan pakai untuk menyatakan damai sejahterana, jabu si maba dame. Jadi, adi sicatatken lebe secara temanta enda, jabu Jusup Maria lebe me jadi teladan man banta, ia me jadi jabu si maba dame, senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus. Saja, uga dage maka Jusup Maria enda i bas jabuna e banci maba dame, memang kondisi keluarga sendiri harus dialasi sedemikian rupa, seh maka tuhu-tuhu maka erdalan ikutken peraten Tuhan. Secara simpel, sederhana, secara pendek saja lebe, tentu sieteh maka payo Yusuf Maria bertunangan. Tapi awalnya mereka bertunangan, seperti sering kita dengar bahwa mungkin karena Maria orangnya begitu menjaga kewibawaan dirinya, hidup kudus, mulia, kita mejile rupana e. Yusuf keturunan raja-raja. Mungkin secara status sosial dan postur tubuh ada kontak mata, seh maka si ngenan kalak enda. Tapi ilupaken man banta, erlajar kita kepeken, tidak cukup keluarga yang dipertemukan hanya secara duniawi yang bisa membawa jadi jabu si maba dame. Tidak. E maka ipelimboi Dibata, palas kalak enda bertunangan. Ipadanken Tuhan Maria natang tuah, langa erjabu. Turah ukur Yusuf nadingkensa, si begi turi-turina kerna si e. Turah ukurna nadingkensa, ya, enggo ise ka kin, ka erjabu ka ras teman, bage kelulina kita, bage ka ia, pasti. Tapi begitulah cara Tuhan untuk supaya keluarga ini dibangun bukan beralas keduniawian, postur tubuh yang ganteng, cantik, status sosial yang sedemikian rupa, Tapi ipelima Dibata palas kalak enda, maka paksa Jusup tadingkenna atena, "O Jusup, ola tadingkenndu bicara liang oto, nel kal ukurndu ban Maria, peraten Tuhan kap jadi e." Maka saat itu Jusup menerima Maria bukan lagi alasan duniawi kal ngenca, lanai rupa mejile, bo kami perjilina rupa di jelma natang tua. Nah, lanai bo e, mege kin enda. Lanai e palas. Alu bage, catatan langsung saja perenungen man banta jabu-jabu kalak Kristen, senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus. Adi alasan duniawi denga si ban palas jabunta, ya, tak usah kita terlalu muluk-muluk berharap bisa keluarga kita bawa damai. Maka banci bawa damai, maka palasna adalah hal yang ilahi. Maka jabunta, kemberaken, perbulangen, anak-anakta, ngaloken unsur jabu e dengan alasan Dibata si jujurkenca. Man perbulangen kerina mengucap syukurlah atas kemberaken si ibereken Tuhan man bandu, peraten Tuhan nge. Man pernanden kerina mengucap syukurlah, Dibata nge si mada peraten maka perbulangen e jadi perbulangenndu. Kam anak-anak kami kerina mengucap syukurlah, inilah orang tuandu, nakku. Terlepas dari kelebihan dan kekurangannya, itu berkat Tuhan. Kita pe, anak-anakta e ula sibanding-bandingken i bas rasa seleranta dengan anak-anak tetangganta. Anakta e, en jujurken Tuhan, mengucap syukur. Bage me, ya, yang kita sebut dengan istilah secara ilahi kita menerima satu dengan yang lain. Jenari senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus, erlajar kita terus, maka jabu banci maba dame, e me adi jabu e tetap konsisten ngikutken bimbingan, arahan, tuntunen kebenaran penegu-negu Dibata. Nah, labo man besa adi kubelasken. Kuakap lawang ka Agustus, Kaisar Agustus kal rencana Dibata soal keselamatan dunia enda. Lawang ka nai maka. Tapi ilakokenna sensus. Semaka harus kerina kalak mulih ku kuta. Labo kuakap termasuk ke dalam rancangan supaya Yusuf Maria nanti pulang ke sana. Saya pikir itu di luar konsep Agustus. Dia memberlakukan aturan itu di negeri yang dipimpinnya hanya mungkin kebutuhan pemerintahan, kebutuhan politis, sikap pelayanan secara sosial politik, ekonomi. Bage ngenca, bage. Takkan pernah terpikir dia soal Yusuf dan Maria. Ertina itu kejadian global. Tapi bage kepeken kalak si nggeluh bas penegu-negu Dibata, ada saja cara Tuhan guna mengantar mereka nanti sampai ke pas renungan kita, puncak renungan kita hari ini. E maka pandemi Covid enda ula kal si jadi perbeben si luar biasa man banta seh maka sipersilahken kuasa kekelengen Dibata. Sebab kata-kata si lumbaken kita sungkun Covid enda, la enggo nembeh Dibata e. La nge lit kuasa Dibata e, lanai nge Dibata perkeleng e, si kata-kata si belasken kita kerna Dibata dalam kondisi pandemi ini. Tidak, saudara kekasih. Yang pasti bahwa di semua keadaan Tuhan punya rancangan yang baik buat anak-anaknya. Itu harus kita imani. Persoalannya adalah, apakah dalam pergolakan dunia ini, dalam pergumulan-pergumulan kita, dalam segala proses yang terjadi bagi Yusuf ras Maria, persoalannya adalah apakah dia mau mengikut jalan Tuhan? Dalam kondisi natang tua berkat ku Betlehem bukan hal yang enak. Tapi itulah pergolakan kehidupan sosial politik mengakibatkan mereka harus menyatakan kepatuhannya menjalankan perintah Tuhan. Teguna, tegu Yusuf kemberahen si natang tua ndai, pasti dengan penuh kasih seh ku Betlehem. Sekali nari i Betlehem, la ka lit ingan nginam, harus ka ingan karan asuh-asuhen si inganna tading i ja, di situ melahirkan. Tapi begitulah. Engkai e? Kepeken perikop herbah enda enggo ndube inubuatken Dibata. Rupanya itu sudah menjadi rancangan yang besar. Hal yang kecil di mata manusia, ternyata itu adalah unsur rancangan yang besar di mata Tuhan. Bage jabunta e. Ula kal siakap kitik kal jabunta e. Ula kal siakap menganggap remeh keluargata. Bahwa sebenarnya bahwa jabunta yang terdiri dari unsur bapa, nande, anak-anakta, bahkan deba lanai ka aku pe, bapa nari ngenca lit, nande la lit ras anak-anak, malah lit ka deba nande nari ngenca ras anak-anak, malah lit ka nande ras bapa ngenca la lit anak-anak, malah lit ka jabu enggo ka tadingken nande bapana, begitu keberadaannya, tapi ternyata ada rancangan besar Tuhan dalam keluarga sederhana ini. Maka sekali lagi, mari mengucap syukur atas keluarga kita, bagaimanapun itu. Pertanyaannya adalah, apakah jabunta e banci bawa damai? Banci, adi bagi Yusuf Maria ndai ilakokenna. Ternyata perjalanan itu sebenarnya adalah untuk menyatakan rancangan Allah engkai. Sebab kepeken enggo inubuatken nihan ndube. Nina Tuhan, "O Betlehem i Eprata, aminna Juda kam si kitikna, tapi bas kam nari kupekeke sekalak si ngerajai Israel, si asalna i bas adi-adi nari, i bas paksa si mulia nari." Senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus. Mungkin dalam ilustrasi lain, boleh kita pertegas bahwa keluarga kita ini juga bagaikan kota kecil Betlehem pada zamannya. Lalu di budaya mau galang Betlehem ndai. Gedung gereja tanahnya 3.000 pisiat bas ini, gedung gereja kelahiran ndai luar biasa. Pada saatnya kota kecil. Mungkin bisa kita pakai untuk melihat rancangan Tuhan. Keluarga kita ini adalah Betlehem kecil yang Tuhan pakai dalam rancangan besar, menghadirkan Juru Selamat memang secara konkret. Kita si pakai istilahna genduari, maba dame. Jenari, tentu bas Dibata nari, kan? Bas Dibata nari, kai si padanken Dibata. Senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus, alu bage dage, maka ini yang perlu kita merubah. Adi merubah denga, adi enggo pas bage. Artinya merubah paradigma kita tentang keluarga ini. Supaya kita melihat bahwa ada rancangan Tuhan, keluarga enda, nca tema-tema si ndai, jabu si budaya, jabu si erdahin, jabu si cidahken keleng ate, saudara. Tapi kepeken ada hal yang harus kita amini. Keluarganta ate Tuhan, maba dame bagi Yusuf ras Maria, bagi Betlehem kuta si kitik. Dari sana terpancar kasih yang luar biasa yang membawa damai. Ya, maka perlunta senina sura, jabunta maba dame, ya. Ya, tontonta bage, bagelah. Ya, silang-langna mulai bas dirinta pe. Perbapan, maba dame me man ndehara ras anak-anak. Kam nande kami kerina, maba dame nge man perbulangen ras anak-anakndu. Kita orang tua, maba dame nge man anak-anakta. Kam anak-anak kami, maba dame nge man orang tuandu kam dulu. Begitu kira-kira. Sesudah itu, keluarga kita ini kan membawa damai ke tetangga kita. Ku temanta sada PJJ, ku sangkep nggeluhta, ku ja kita lawes, medame nge si baba. Itu pertanda bahwa kita amini institusi keluarga yang mungkin segi unsurnya boleh dikatakan dalam tanda petik kecil, sederhana, bersahaja, tapi Tuhan pakai dalam rancangan yang besar i bas geluhta. Sebab jabunta e jabu si maba dame. Amin. Toto kita. Bujur Bapa, i bas kataNdu si ialoken kami, si pingetken man kami maka kepeken peratenNdu jine kal make kerina jabu-jabu si tek guna maba naksiken, pepalerken dame si reh ras Kam nari. Mbelin kepe ketedehen ateNdu, Tuhan, i bas makeken jabu-jabu kami baba dame e. Sabap e KesahNdu si Badia si nambati kami, guna nggeluhken kataNdu i bas Kristus Tuhan kami. Amin. Mari sumputi alu ngakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la sibar kuasana, si nempa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi Anak Kesah Si Badia, tubuh i doni si Maria, soh tergelar si Maria, si ngalami kiniseran, sanga pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, teruleken bokeke bas mate nari, nangkih ku surga, perpulunglah kemuhen Dibata, Bapa si la sibar kuasana, jenari me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si mate. Aku tek man Kesah Si Badia, jadi sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinigeken kula, kegeluhen selama-lamana. Amin. Seh me paksana kita nehken persembahenta, erbalas ku bas Kata Dibata si ngatakenca, "Bahanlah pengataken bujur jadi persembahen man Dibata. Sehkenlah kai si me ipadankenndu man si meganjangna." Tupung kita ngendesken persembahen, ras kita rende i bas ende-endenta nomor 115 ayat 1. Sisehken me pertoton persembahen ras sapata ibabai kekelengenta. Mari sama-sama kita berdoa. Bapa kami yang bertakhta di dalam kerajaan surga, terima kasih Bapa karena pada malam hari ini kami boleh berkesempatan memberikan persembahan kami di tengah keadaan kami dalam COVID-19 ini. Bapa, Engkau yang mengetahui hikmat diri kami masing-masing, terimalah persembahan kami supaya memperbesarkan dan mempermuliakan nama-Mu saja. Bapa, terima kasih karena kami sudah mendengar tema khotbah pada malam hari ini, keluarga membawa damai. Bapa, terima kasih karena Engkau telah memberikan keluarga kepada kami pribadi masing-masing. Baik kami sebagai bapa, kami sebagai ibu, kami sebagai anak. Terima kasih atas keluarga ini, Bapa, baik kami yang lengkap maupun yang tidak lengkap. Bapa, ajarkan kami dalam pribadi kami masing-masing, dimulai dari keluarga kami yang paling kecil ini, supaya kami bisa menjadi pembawa damai bagi lingkungan kami, keluarga kami, sekitar kami, bahkan sampai ke dunia ini, sesuai dengan apa yang Engkau ajarkan kepada kami pribadi lepas pribadi. Tetaplah lindungi dan berkati keluarga-keluarga kecil kami, Bapa, kami anak-anak-Mu. Terima kasih, Bapa, dengarkan doa kami yang sederhana ini. Bapa si ringan bas kerajaan surga, tetap pe kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan. Tetap kami erpengendes man baNdu, kami si ngarap-ngarap kerina jabu ras anak-anak kami pe. Bage pe Tuhan, kentisik nari bengket me kami ku bas Minggu Advent ras nandangi nimai ketubuhen Tuhan kami Jesus Kristus. Bapa si ni Surga, Kam mpegegehi kami kerina ngawan perpulungenNdu, bage pe jabu-jabu kami, bage pe ras gerejaNdu, Tuhan. Tetap Kam erkuasa ndayan kegeluhen kami, gelah tetap pe ukur kami, amin pe i bas paksa enda, doni ntah pe kuta kami enda sangana ilanda pandemi, Bapa. Bapa, amin pe sangana pandemi la jadi penghalang man kami i bas masa kami nimai masa Advent bage pe wari Natal. Tetap kami ermeriah ukur, tetap kami semangat, Tuhan, kerna bas wari Advent ras nandangi Natal enda tetap kami ndatken kuasa Tuhan, tetap kami ndatken lias ateNdu. Bapa, amin pe i bas tahun enda la bagi semalna kami merayaken Natal i bas gereja kami, tapi i bas pusuh perdiaten kami tetap kami muji gelarNdu si badia, sebab Kam kap Juru Selamat kami, Bapa. Enda pertoton kami Isehken kami arah Tuhan Jesus Kristus, si enggo jadi Tuhan ras Juru Selamat kami. Allah Bapa yang baik, ya Tuhan, kami yakin percaya ini semua keputusan-Mu, di mana Engkau telah berikan kami salah satu nasihat, ya Tuhan. Kiranya kami lupa dan apa kami yang kami punya dan kami nikmati, ya Tuhan. Ya Tuhan, semua umat-Mu, anak-anak-Mu telah kena dampak, ya Tuhan, COVID-19 ini. Kami minta kepada-Mu, ya Tuhan, apa pun itu, Engkau yang tahu, Engkau yang tahu kapan berakhir pandemi, ya Tuhan. Karena seluruh keluarga, terkhususnya di Indonesia, ya Tuhan, terkena dampak ekonomi yang luar biasa, sampai berbuat kejahatan biar bisa buat makan, ya Tuhan. Ya Tuhan, kami minta kepada-Mu, kami yakin, percepat penyebaran COVID, ya Tuhan, semoga berhenti. Dan kami seperti biasa, dari tahun ke tahun, akan buat Natal, ya Tuhan. Dari kami yang semua berdoa, ya Tuhan, semoga Engkau dengar dan Engkau buktikan kepada kami, ya Tuhan. Minta doa anak-Mu, ya, doa anak-Mu yang sempurna. Amin. Sisehken perpadanenta man Dibata, maka jabunta e tetap maba dame. Tuhan Jesus e kap Raja Dame. Dingen i bas gelarNa kap maka jabu e lit guna maba dame ku sekelewetna. Erpadan kami, Tuhan, makeken jabu kami, maba dame man kerina jelma dingen man sekelewet kami. Peteguhi perpadanta man Dibata, sipuji dage alu ngendeken ende-endenta nomor 138 ayat 1. Mari ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Jesus, ninta dage ras-ras ertoto. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu iperbadia. Reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi i Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi alemi kami salah kalak man kami. Ola min kami ibawa Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si erkiteken. Amin. Tetaplah jabundu nggeluh i bas dame, maka ngasup kam ndalanken tanggung jawabndu selaku bapa, nande, ras anak i bas jabundu. Perulihen, e me nggeluh i bas keluarga si dem kesangapen ras kemalemen ate, guna mpeteguhi kam aloken dage pasu-pasu idur Dibata. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen baguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Bujur kataken kami man bandu, o Dibata kami, i bas kami nggeluh melaksanaken keluarga berngi pepituken Bapa. Bapa, i bas kami enggo budi kerina pedahndu Bapa, arah kemahenNdu Bapa, pandita kami si mergana Bapa. Banlah kai si iberekenndu pedah arah kemahen kami e Bapa, jadi banci igunaken kami i bas kegeluhen kami tep-tep wari. Jenari Bapa, siram urip kami i bas ingan enda nari Bapa. Kami tetap masuk-masuk kami kerina Bapa, jumpa kami kerina ras keluarga rumah kami masing-masing Bapa. Kami tetap mereken pasu-pasu ras selamatken kami Bapa. Bage toton kami Bapa, bas kami merana Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat kami. Amin.